Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan alani manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kompleto ti pamilyak adim makalak. Nupay kasta sa anak latta anaragsak. Pasig aliday ti marikriknak. Ket numaminsan maibagbagak pa yan nga uray agsisina kamin asa nga pamilya. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lani dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kanya ka naman yung tinagapaan dananang kantatang idirabi, manang Lani? Kat kasi ti sigud amumot ni tatang, kunamlan asinong agsasao. Amin nga ibaga ni nanang kat kamalikan kwa na. Una yun ni tatang? Dayta nga rod kat. Awan serbi na akumpleto ti pamilya tayo, no kastoy matlaang. Nasaysaya at pa'y kuman, no agsisina tayo, tap na awan gulo. Anya nga tano panawan tayo langan ni tatang? Dayta matlaang ti pampanunutek, ading. Tap no malisyan tayo ti sobrang ay stress. Narikat, no isupay kit di ti pakaalaan tayo iti sakit tayo. Kumusta mo ti pingping mo adinanog ni tatang nanang? Nasakit pa'y lang arod anak ko. Ay, uray la natin nagtipustiso yu ididinanog na kayo. Bay amon day jay. Ha? Kasta lang ti bagayo? Sana mabalin. Diyak itulok nga agbalin kayo abagtit, gapulang iti dakas nga ramid ni tatang. Nakakaasing amin ti amayo anak ko. Ni, masyan kayo pailangan kan kwa na. Ngamkaslawan matasin na kada tayo. Babaunan laang mati pangibilbilangan na kada kayo, nanang. Papanan ni tatang, nanang. Agpaili ka no, anak ko. Anyat aramidan na ijiili ngay. Mapan na ka no singiran ti bayad tinateng tayo. Simurot kayo kumaa. Dinamot kayat asumurot akan kwa na. Anya? Narigat nyo ipapilit ko. Amangan no day tamanan ti pagapaan mi anak ko. Ay, saanan na nasaya at ti kasta mapaspasamak. Tilaangan kayat ni tatang ti masursurot. Uray palpak mat dagiti plano na. Oh, buwisit kit de. Anya tinapasamak lakay. Di ka man aging dadamag. Sika, Carla. Apay ayang agong unget ka. Oh, Wanmat nga agpaiso tatang. Anyat bagungungtan nyo aya. na, may sakamat lanay. Agtal na ka, tawan ti amom. Anya nga min aya ti parikot lakay. Oh, kita am dayto alistaan. Nababati pinanggatang da iti nateng tayo. Oh, da kayo ti malas iti biyag ko. Ni, anya ka din day taasasawam lakay. Kat pudumat, da kayo ti makagapo, no apay nga aging gaita, kat agmalmalasak. At dayta kayo manan. Kastala ka nayunan. Apa ngay naldaw. Oh, di ka man aging nalain, siga. Kunamlan asino ka. Kumusta nga iti trabaho nga inaplayam, Lani anak ko? Nasaya at mat nanang. Basit lang ti sweldo. Ngam tinapatag. At da pagtrabahwak. Wan, kat an-ano sampay anak ko. Manulaang mat ngamin ti matmatgadak. Saan nga umanay apagbiag tayo? Kan maysa, nasaysaya at batlaangan ti kastoy. Tapno awan ti ising-singir ti amayo kada kayo. Uwan nanang. Sana bale. Kabalan tayo matagtrabaho para kada tayo. Ureg si tayo iti asin. Tinapatag. Awan dakkel nga utang tayo. Husto ka anak ko. Ano sam atulungan ti kapsat mo? Ta si kakat nga rod ti inauna. Si kalaang tinamnamaak ang makatulong kan kwa na anak ko. Uwan nanang. Di kay madanagan. Nakasagana ka tumulong iti kapsat ko. Basta lakit di tulungan na mo't ti bagina.
Adamat kinasarita ni tatang iti cellphone, nanang. Ni Uncle yu a David siguro, anak ko. Anya man ng tiimbaga day dya tao. Diyak mo. Ang mga no ay abandamanan ni tatang nga uminom iti arak. Ang muda lang nga ti ugali ni tatangan, ay abanda pa'y laeng. Ay, diyak maawatan na iti tao. Wen nga ron. Naimbag kumano sana da tao ti stress ni tatang na mabartag. Ngam sanmat nga ron. Tatunggal agawid. Da tayo tiriribukan na. Komporme ti ibagbagana. Sa anak pa makaawid inton bigat, Sani. Apay ngay manang. Ag-overtime kami ngamin iti trabaho mi. Isa makiturog akpay laang itayan ti kasinsin tayo. Sikapay lati makaamo kada tatang kananang, ha? Wen manang. No agapa da. Teksan nak. Bantayan nyo ni tatang. Ang mga no kabilan naman na ni nanang. Anawa agto ida, no agapa da, manang lani. Sana bale? Dakkelakmetten. Agyaman no kasta, ading ko. Hello, Sani. Apay ngay mawag ka. Saan ka diabisi, manang? Karurwar ko lang iti trabaho. Apay. Agap-apa manin dananang kantatang. Unay matan. Agap-apa damanan. Anyat pagapapandaya. Inggatang manin ni tatang iti arak ti kwarta paggatang kumay ti bagas. Unay matan ni tatang. Ay, kasano nga ron itan ngay. Nawan igatang tayon. Nilaang matnanang ti makitang tangdan. Saan mat ngamin ngagtrabaho ni tatang? Anya matan. Awan pa'y panagpursigimat ni tatang agtrabaho. Awanan ka iti bain, friend. Yag mo titangdan ko, taigatang ko iti bagas. No agsaw ka. Kaslasaan na siya timang pakpakan kada kayo. Anya amang pakpakan nga ibagbagam. Tapno ibagakan ka. Awan ti utang mi anay bag anakam kan ka. Taubing pay dagiti anak ta. Kapilitanan nga agtrabaho day jay talon. Iso adi mo ibagbaga, apapakpakan kami laeng kan ka. Apay, nalipatam ka din, jay 20,000 nga inyawat ko kang kaide. Nalipatam ka din! Apay, sa dino tinagtaudan day jay akwarta. Saan ka di abayad mo't laeng tinateng amula tayo? Oh, what? Iso adi ka agsasao, apapakpakan kami laeng ditoy. Kaputa saan lasi ka tagtrab-trabaho? Huston! Agsargang kayon! Lani anak ko. Mamuklakas ti masang putak, jak na kumanagaw-awidan. Asino nga men tinang ibagang agawid ka? Ha? Lanay? Nukas to'y lang ka na yung timapaspasamak. Nasaysaya at lang agsisina tayo aminan. May sa tawanan tinapalabas. At damot din basit nga urnom ko. Iti saan nga agbayag. May patakder kumatan ti balay nga arapaap mi kaninana. Manang lani? Oh, apay akas ta tilangam sani. Ninanang, saan matan nga agsasaw? Kitkitaan nakmatlatan. Anya? Madanagan akon. Ayan na. Adda iti saledda. Ingka kitaan manang. Nanang, anyat mapaspasamak ka da kayo. Sino ka? Di ka umasidag ka, Jack. Nanang, siyak da ito, inilaning anak mo. Di na ka din malagip? Awan ti anak ko ngagnagan itilane. Nanang! Pumanaw kan dito, oy. Diyak kaya tamakita ti panagrupropam. Pumanaw kan! Sa dino ti ayan tinalaing nga inam, Lanay? Da kayo pa'y latandaganas ng agsaw iti kasta? Kalpasan tinaramid yu ka ni Nanang? Na ospital ni Nanang gapo kada kayo? Oh, mamati ka! Agdram-drama lang ti inayaw! Sana po no dayta! Atoy, kitaan nyo ti resulta ti examination na ngay naramid ti doktor.
Kas di tinagbanagan ni nanang gapo iti sobrang nga stress nga iti itadyokan ko na. Oh, adula amin. Agbagtitan ni nanang tatang. Kat di kay tupulos mapakawan iti kasta na pasamakan ko na. Basol yun ay na pasamakan ko na. Basol yun! Okay ka kadilang, manang? Uwan, okay akla ang sani. Anyati ko na ti doktor. Kumusta ni nanang? Adaman nan inreseta da nga agas para kan kuana. Iso ka di dagitoy, manang? Uwan, iso da ita. Nagadumatan. Kasano ngay amagatang tayo dagitoy? Padasag ti agloon sani. Manang. Aramidak ti amin tap na agimbag ni nanang. Ore makautang akitidakkel. Tinapatag. Agimbag ti inata. Kumusta ni nanang mo, Lani, apok? Mabalin ka nun ama discharge, Lola. Iso na lang taado ti maintenance na. Ay, nasaya at matno kasta, apok. Sapay la kuma, tagtultuloy mo't ti panagimbag na. Wan nga rod, Lola. Manungal daw, asan ka simsimrak iti trabaho, apok. Wan atawan mo't nga rod mga sikaso kan ni nanang. Anya nga tano'y jay paylaang balay ti pagnaadan ti inam. Sigurado nabibiit ti panagimbag na, no ijay ti pagnaadan na. Ngamen, awan gulo ijay. Oray da kayo, no kayat yo, ijay kayo paylaang. Ay narigatan na pok. Amang ano anya ti mapasamak kada kayong agkabsat. Gapoy ti sobra nga stress nga ititad ti amayo kada kayo. Sige man nga rod, Lola. Tapno makatrabaho akmanan. Kat adda pangalaki ti pagagas ni nanang. Kat sa dino nga rod ti ayang ti amayo ita. Adda manan itayan dagiti kumpari na Kaslawan bibiyang na ni nanang. Di pa mang tadi ti kwarta. Ay, nasaya at no saan amang tad. Sigurado nga isingir nan tumanan. Uwan nga rod Sana bale. Anusak nga ipaagas ni nanang, Lola. Masapul nga gimbag ti inami. Apay ngayon sa akong nagitibado yaw, Lani. Pumanaw kami iti dahito ang lugar, tatang. Anya? Apay ngagkatawa kayo. Diyo kabaalan ti agbyag no awanak. Apay, kabaalam ka di apagadalan ti kabsat mo? Kabaalam ka di nga ipaagas ti agbalangay nam? Ikarigatak, tatang. Ay, awan lat amo ko, Lani. Manulaang matisweldom iti pagtrab-trabahwam. Ure ba si tisweldok? Okay lang ang kanyak. Tinapatag. Sa anak nga agbibiyag iti utang. Aggagatak tapno sa anak to ang makautang. Nagturad ka na sumungbat? Anya ti ikarkarit mo, ha? Da kayo matlang ti makagapuno apay ang nagbalinak akastoy, tatang. Ala amin agamit yo, kat itugot mo. Jak kayat nga adda ti agbati nga uray may sa alupot yo dito'y balay ko. Kunaklanulapdan na kami. Ngam nagbiddutak gayam. Takaslabugan na kami matan. Iti anya ko maaga po alapdan kayo. Sige, pumanaw kayo no pumanaw kayo. Nasaysaya at matlaang. Tapno pumanaw ti malas dito'y balay. Sapay la kumatagbalbaliw kayon, tatang. Sapay la kumatamalawlawaganan ti panunot yo. Nuawan kami na makikita yo dito'y balay. Dua atawan ang tinapalabas, ngem aging gaita, awan latta tinagbaliwan ti amami. Adda dagiti gundaway ama asyanak kenkwana no makitkitak ti kasasaad na. Ngem sumken ti gurak, numanggeg ko dagiti agkakadakas nga isawsawang na. Pagyamanak met iti Diyos, ta ininot nga agrik-recover ti inat. Alakastan, katagyamanak iting kay panangidrama, iti pakasaritaan. Tuy pagayam mo, Lani. Lani pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Iti likudan, ti madi nga ugali, kan aramid ti amayo,
Ti kailata mangipempen iti guraken ko na. Taurean niya ti mapaspasama. Amayo latta. Agbalin ka kumamat anatibker, tasika tinamnamaan ti pamilya. Kumararag ka, kidawam ti panarabay ti apo anamarswa, ta iso ti mangiwanwan ka, ken iti pamilyam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Carla, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.